Moris e kote Madagaskar, li gagn bann zoli lokazion pou skore. Be, mo bien kontan, an tou ka, felisitasion a Moris ki'nn tenir Madagaskar an esek e kalifie par la mem okazion. Donk, Madagaskar inn bien zwe. Mo bien apresie zot teknik, zot ena. Ale, right. Ben voilà, mazik, mazik apre dez ane, dez ane, nou retrouv enn Club M an form e nou retrouv le stad George V ranpli a krake. An tou ka, mo dir le piblik, mersi boukou. Mo dir lapopilasion, mersi boukou pou zot sipor. Kontign vinn soutenir lekip de Moris e nou pou pas enn lot etap ziska ki nou ariv an final e evantielman nou kapav ramenn sa meday dor la. Ale Moris!